Я вот, у меня сегодня 50 лет, если можете, оставьте мой телефон рабочим. Идель-юртта, язгы жилляр исе, бәйгелдерді ойны атларым, халқымызға яне иман ине, баш көтере бұлғар татарым, рухын көтер ғазиз татарым. Әлі бір юмористик, сқан ашығыр. 8 март күнні бүләклім дем хатынны. Жеткәш бұйыл март башы балам құлақ алқасы. 20 тән кәтіліп, мәт мінеттім шәп бүлек, бір кеңәлсін қаттым дейм, кіл өпсілі қартын дейм. Иқтибарсыз есім дейм, юқса хаман түрге бет, сен мені сөймесін дей, қатын дейм, білмесін дей, бүлек де бермесін дей. Әр 8 мартыны тұндыра бет құлақты. Келіп тә жеттеп едім, ертен қатынға әйтім, қара әлі қатын дейм, нәрсе алып қайттым дейм. Менің бүлекті көргеш, нәрсе екенің білгеш, қатын айтты аптырап, ексен соқыр, ек дұра, менде бүлек тапқан бейт, сырға алып қайтқан бейт, 15 жыл тұрып бірге, көрмеген екен бірді, мінені деп пішпеген, құлақларым бейт чешпеген. Қазір білмем нештерге, құлағын ма чешерге, ғымырымда бір бүлек алдым, анда да дұрақ қақылдым. Сау ғынсет. Сау ғынсет болсын. Шағиріміз Ахмет Саттар. Қазір сәхнеде «Красота спасет мир» фестивалі лауреаты Ренат Булаткин башқаруында Ахмет Саттар шиғырларына язылған жырлар яңғыраяшақ. Сірлі көзлер. Дорогу много, я не знаю, куда я положу. Вот, стою, дорогу напротив.
маңы сұланып, нелер ұйымыз маңыз. Сізіне көрсім табағын сүйділер, үңел қайым қамантын қосы. Да-да-да,
Тихо. Халява, халява. Я шел, я краб, я рга, шалы, ялгыз, агач, ялы, терге, шамрай, лысыно. Рахмет сізге, бәйрәм білә сізне. Рәдиф Явай жетекшілігіндегі Илдан Бию ансамбілі солистлары Лилия Шәрәпетдинова, Лилия Шәрипова, Наилия Яваева башқаруында Узбек Биюі.